8 number Gonganagar Tipra Mothani wngwi batainai Khotrojoy Reangni yak romwi 16 nukhungni 41 voters rok BJP yakarwi Tipra Mothani pana romphaikha. Aro manjakha 44 Raima Valley ni MLA Nandita Debbarma Reang akosongrokbo. Khaksa tini Jogobondhu bazaro, tini je chini keha bazar sobha, hwnkhe bazar sobha ni loge keha joining program. Chini houhgra, takhuk houhgra, borom gwnang chini mama Rajendra Reang, bo 7 bosor romwi bung je BJP party khe tongmano. Bung yakarwi bung Tipra Motha o bung joining khe phaiha, bini loge o total o chini 12 poribar, 16 poribar, 16 poribar total 41 voter, 16 poribar 41 voter tini Maharaj no logi rini hinye, chini TTAADC no rokha kheni hinye, je bini dopharo ADC no dokhol kheni hin timono, abono rokha kheni je bodima houhgra kaham rok chini tini Motha o Maharaj no logi rini phaiha, ang bai chwng joto rok chini leaders bangma brang no kha phui no chwng brang no lamsoha, chwng asa kheo je bo phainai TTAADC election ha bai jati no maya wngye chini ha no je bini dopha rok dokhol khainai sa tongmano rokha kheni hinye joto phainai rok ni bisingo no chwng bo 2026 ADC election no chini bo thansa ni mari no chwng kwplai wngnai, joto no hambai. Mano chongye bo Tipra Motha no, Tipra Motha o phaimi, hwnkhe buktwi party ni phaimi nwng? Ang BJP party ni phaio, purbe khe haste ro Tripura o BJP ha phai phuo, ward ni president, atta para ni president, ano pori o, ang jabotiyo 5-6 bosor chalo ha. Erpore khe ang aini khaphango chongye naimi tini ADC ba chini jati akhe chini ha lanchito bonchito ni ba tharmai khe ang bo Tripura Mothano, Tripura Mothani wngye samung tangnai je neta rokno, brangno vote kaham pho nangkhruni hiye ang Tripura Motha o phaio. Hwnkhe tre phaiya khorokno le nwng ma kok chai ni mchu? Phaiya khono ang bo somoi tongsni election sok phaiya kho somoi tongsni je maimon jorao ang beraiye bo Tripura Mothano ang aini bwkha bai nangkuknai. Khakchang.